Debout, à l'écoute d'un soir qui doucement descend, nous accueillons un vent qui nous vient des confins. Un vent sévère, coulant du Cournant jusqu'à nous. Son souffle ne couvre pas cette rumeur d'un souvenir qui sourd à l'horizon de la mémoire et nous parle de ces longs jours de cendres et de silence gris d'antan. Un souvenir venant à nous, passant par le murmure des bambous, au bord de notre solitude, le long de la trace ascendante, un souvenir nous revenant, chargé des paroles des âmes emportées. Ce soir, au cœur de la stèle, veille une flamme où brillent 1000 âmes et bien plus, qui portaient en elles l'ascension de leur terre et la patiente fertilité du temps. Ô ciel, ce soir, fais sonore mes mots, ce soir, car un est seul en ce jour se découd. Que s'entendent alors clairs nos grands ailés sonnent, et que syncope déjà le tam-tam tendu de mon cœur. C'était au lendemain du fouet courroucé d'un cyclone, notre ville emportée par l'autan, son pain trempé de pluie. L'homme avait beau faire, et souchant à l'ombre des bois canons, les blanches mains n'ont pu tenir à distance la mort du haut de nos beaux sécropia. Ô ciel, dans la transparence de l'aube nouvelle, j'entends encore le choc sourd des houes d'avant la semence et ces fines pluies tombant dans la soif des bâtisseurs, leurs mains pleines d'ardeur. Or, la même sève qui en nos veines chante, la même coule à travers toutes choses, rythmant saisons et passions. Et c'est ainsi que ce même chant fit gémir le volcan qui couve notre ville, chant de vie tout autant que sombre élégie, quand descendirent de la montagne lave et cendre. Oh oui, c'était une sorte de Gomorre. Ce 30 août, ganté de noir, venait d'entonner son chant ardent de pluie volcanique. Le morne avait brûlé rouge dans l'humide hivernage, et la nuit était dès midi descendue sur le parvis de l'église, car notre soleil s'en était allé vers l'angoisse, emportant avec lui le double de toutes choses. Âmes, savanes et sueurs venaient d'être livrées au feu fertile d'une implacable loi. Ô ciel, c'était sans doute pour tes semailles profondes, pour tes futures germinations. Mais je sais là le rythme de ton horloge, car 3 mois plus bas sur la plage, alors que le carême mûrissait le joli mois de mai, la capitale avait péri sous une étreinte violente. Écoutons donc, écoutons ce soir ces battements de pouls profonds dans la ponce. Il nous dicte que l'heure n'était pas si tardive pour notre jeune cité. Et pourtant, une nuit vite arrivée sur son chemin drapait déjà de cendres son aurore juvénile. C'était l'heure où fatigues épaisses s'accoudaient au bord du crépuscule. L'haleine délétère d'un souffle avait rampé et surpris les soupirs d'un instant. Déjà, une folle carriole courait, emportée par la peur et la foi. Des sœurs de charité s'en allaient vers le sud du salut, tandis que Mère Anselme disait au cœur du sanctuaire d'interminables prières.
À l'église, dans la cire et l'encens s'égrenaient chapelets et péchés pardonnés. Le Père Marie tombait sur les genoux de la foi. Il venait d'épouser un ciel ardent pour le salut de l'autre, car, disait-il, je serai la dernière victime. Aussi, au 3e jour, le chanoine ne sera plus là. Il se tient désormais là-haut, où s'agitent les anges, aux ailes claires. Il vérifie l'évangile et le sceau des sacrements. Aujourd'hui, la délivrande avance sa proue, tel un navire au vent sur les hauteurs de Fondillet. Ces cloches ne sont pas celles de la redoute. Revenues de la ville, elles épellent les longs angélus du couchant, tandis que les grandes orgues ont retrouvé l'éternel accent des Ave. Aujourd'hui, à l'aileron, ma montagne qui arbore sa verte pyramide impose la gravité d'un immense silence, tandis que le sentier que dénoue l'effort patient vers son sommet invite à l'ascension de nous-mêmes. Aujourd'hui, les grands défunts sont là, souriants ressuscités en de folles moissons. La montagne dissimule sa menace dans l'exubérance de sa flore, où un élan de sève sème d'ombelle l'arborescente fougère. Aujourd'hui, dans la paix de la place Cataillée, dans un geste singulier de larmes, de chaînes claires, dans la fonte de leurs maillons, l'arbre liberté est en fleurs. Ô morne rouge, béni du ciel, tu bâtis à l'ombre du volcan assoupi, et ton soleil qui a poussé à petits pas de jour a sculpté l'énergie qui crée les peuples et les villes où se réenfouissent souffrance et misère. Ô morne rouge, aujourd'hui ta lampe ne gît plus sous la cendre, et sur l'autel de la reconnaissance où brûle le souvenir, je voudrais que le passant s'arrête, ferme les yeux et se souvienne de cette pensée solennelle. De nos 1000 morts, je me souviens. De nos 1000 morts, je me souviens. Je me souviens.